Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer deuq gar mr-eu garkawv mae. Mqtav ghaqkhaer deuq gar aqjox-aer mr-eu nga. Miqyaer-euq dawq pi-awr jagaq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr khavlanr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqghae-awr gar mr-eu mae. Yeqsur Kali zafkale ngae tiqkawv lof-aer oe-eu mae. Mirtsaq arsaq saq-ir ngae oe-eu mae. Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq mirtsaq khoertav saeqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer nae kharkhaer-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq pi-awr cafgaq jawrgaq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 10-awr 11, yawhuiq 2 yawnyir 10-awr 11-anr keuvni hawsher. Mqtav ghaqkhaer Miqyaer-euq dawq yawrbo zaqdeuq jawrgar oe-awr, dawqcaf dawqjawr mrle-euq mae. Aqyawfmaf jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Taqguv. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr taf-euq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv ngar nawmaf-anr cafgaq le-eu ma laer aernaeq-euq mae. Garkawv heu-aq, Yeqsur Kali bidaef le-eu laer ghae ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr yawrbo zaqdeuq-anr cafgaq jawrgaq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev yufgar khawf oe-awr, Yorsaev-or, tur-awr aqli-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-awq. Ngar nawq-anr kurkhof ngae keuvni khoergar jawr tawq-ir-awq. Aryamq tsaqlar ngae, ngar nawr jawrgar tiqpov par oe ma laer aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr paraer naeq le-euq khoer, Sawr mirtsa hawr-eu Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr nae ghofdov lar-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofjawr khoflar-euq taefmae. Mqtav ghaqkhaer Miqyaer-euq dawq pi-awr cafgaq le-euq, Yeqsur kamq shir-euq ghofdaef lar ngae sawq khawf, yaqmiq aqbur nyiq ghaq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr haw-ir-eu laer ir-euq gar, mqtav ghaqkhaer aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Ghofdaef lar mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gawqneqlir jawrgar khawf oe-awr, Gawqneqlir-or, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu mae. Beqtuvluv-anr kurlaq-ir-awq. Nawr aqjeq aqjox-aer yajanr-eu khawf, aqyawf nawq-anr Miqyaer dawq yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer aqjan-eu tsawrhaq-anr kharlanr ni Miqyaer nae khaer-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 91 yawnyir 11, yawhuiq 91 yawnyir 11-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq-anr kharlanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr dawq bif-awr, nawq-euq garma dawqtawvluf-anr bi hawpir taef-a laer aer-eu mae. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 21, 22, yawhuiq 6 yawnyir 21, 22-anr hawsher, Daqyeqlar aer-eu, Arlaq jaqshir ngaq-anr maqya kawfsaef jaq ni, mqtav ghaqkhaer-anr Sanqpaq Miqyaer nae pyaeq ghae lef-awr, mqtav ghaqkhaer arlaq jaqshir-euq khaqmae-anr paf coeq coeq-eu mae. Ngar iqbax maqanr-aer, ngaq nae Sanqpaq nawq-anr mrlaeq sharlaeq taq-euq iqbax maqjav laer aqyawf siqnya-eu mirnae, aqyawf teulof-aer mr-euq mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq maeqshi jawr-awr, Miqyaer kharkhaer-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq myavpyawq-anr hawkhaw-aer jawrluf mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf yaq yawnyir heudeuq-euq lafkhoer yaeqbawq saerlu-aer tiq ghaq-anr-iq maqya ghae ni yanr-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer mq khoertav jawr-awr, aqmyanluf ngaq Da-euq myavpyawq-anr hawluf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer uqcif tiq mir-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf bimawr le-awr, aqyawf-euq dawqpae yawf le-awr aernaeq-eu, Pawrluv-or, taqguv. Nawr gaersaq-euq maeqshi ya yawf taef-a. Nawq naeq-aer lawq-anr jeqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer nawq-anr taqnaeq jir-euq mae laer aernaeq laf-eu mae laer, Pawrluv aqyawfmaf-anr, aqyawf naeq-aer lawq-anr tiqkawv lof-aer jeqluf-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu jan-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu gar khawf mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Miqyaer-euq gar mr zaq pyeuf-eu Pirlirpuv jawrgar khawf oe-awr aernaeq-eu, Tur-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqsaq meuq-anr ir-eu lafov paw jav-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, bawrtsanq bawrdanr mae laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Pirlirpuv tur-awr laeqhmq-awr, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aernaeq-eu lof-aer garma khoerkanr-anr ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq Jarlif guiqguiq-aer ghofle luf gar tanqpuq-awr, Pirlirpuv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawr ghovshaw nya ma lor laer narhaq ngae, tiq ghaq-iq ngaq-anr dawqtsuif maqaer maeqnaeq laf nar, ngar aqjox-aer ghovshaw nya nmr laer aernaeq-awr, Pirlirpuv aqyawf naeq-aer jiqcaw ler-awr, aqyawf guiluf-eu Jarlif khoerdeuv-euq dawqtsuif aer maeq ngae, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, kakhof-eu jeq-euq jeqbir ya-eu tsawrhaq deuq-anr bi cawba-eu laer Miqyaer nae khaerghae lef-eu deuq pyeuf mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr 6, yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr 6 lafkhoer khawf hawsher. Erliryav aqkhav-euq miqzaq aqyawf-anr saef-eu laer aer-eu yagaq ngae, guv-awr caev-awr aqyawf-euq zaqkhav Yurdav mirkhanq Beqlarseqbav meuq-anr bijawr yaf-awr, aqyawf ghaq nangga-aer bawrtsanq bawrdanr paw le ghae lef-awr, ghaqdoer doerlar-awr, arbawr dawqpae-anr joeyuf ngae yufkhav-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf yufgar oe-awr, aqyawf-anr toeqciv-awr, tur-awr ja-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawf jawqjawq-aer hawngae, aqyawf-euq uqduq dawqpae kaqmur tiqsiq hawr-eu ircuf irpuq tiqsiq jav gar yamawr-awr, aqyawf dzaq-awr dawr-awr tiqpov par yuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr, par lavnoeq-awr, nawr ya ir-eu garma ghawqmanrni kaq-eu mae. Tur-awr ja-awq laer aernaeq ngae, tur-awr jaq-eu mae. Aqyawf Sirnav gawqjawq-anr irkeuv nyani yacan-eu khoer-aq, 40 nan aerghaqni yacan-eu mae. Teumirnae, jar khoer aqyawf-anr ghaq bi anrlar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer khawf hawsher. Ghaqkhaer deuq-anr aqcawq nae nyaef-awr pafkuv lafkhoer dawftaq-euq gar, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq uqcif paw oe-awr, pafkuv-eu larghov deuq pannaeq-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov jir naeq-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, Heqlor nae pafkuv-anr nyaef ur-awr, mq byalar nar, Beqtuvluv-anr pafkuv-anr nae sheuqdov-awr saef ma laer Heqlor noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, uqcif saerghanr mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, pafkuv larghov pan-awr, Beqtuvluv-anr sheuqdov naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, mqtav ghaqkhaer jan-eu tsawrhaq-anr khavlanr-awr, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq gar mr duidui-euq nga laer byacaevni mawrlar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 22, yawhuiq 16 yawnyir 22-anr khawf hawsher. Ghawrmawr mawrlan-aer marnar nar-awr, smrmuiq aqda-euq yawbui nymr-anr khawqjeq uqmov gar khar taq-euq siqga-anr bi ghovdzaq-eu laer baftaq le-euq khawf, maqbi ghovdzaq-euq mirnae maqdaef nya-aer shir-awr, mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-euq saflar Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr sheuqkeuv naeq ler-euq mae. Smrmuiq aqda khoerghaq khawf shir-awr, aqyawf-euq saflar miqdzaq lafkhoer saqluf-eu mae. Aqyawf-anr ngaeqghae cawba-eu ghaq maqjawr-a. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr maqcawba naeq nya. Aqjeq mirnae aernar, daefngae Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq aqda teughaq lof-aer durni, aqsurghaq maqkaq, daefngae nae Yeqsur-anr maqjan kakhof-eu jeq maqya taq-eu nar, nawr shir ngae nan-aq, nawq-euq saflar mqtav ghaqkhaer maqsheuq lafle nya-a. Nawr siqbuir lanma lafkhoer, miqdzaq miqdzar lafkhoer yasaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur yafkale ngae, mqtav ghaqkhaer deuq khawf Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yafkale-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 27, yawhuiq 16 27 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq aqda-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yafkale taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yafkale ngae, aqyawf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq-anr nuir taef-a. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-anr hawr-eu ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, Aqda Miqyaer hawr-eu muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yafkale ngae, ngar khawf tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a laer aer-eu mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq duidui khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bif-eu Laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, nawmaf guiqlanq dawq-anr khageuf-eu khoer-aq, nawmaf ngamaf-anr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 39, 42, yawhuiq 13 yawnyir 39 khawr-eu 42 lafkhoer, smrma saeq khoeq-eu garkawv-euq dawqtsuif zaqlanr deuq maqghov shaw nya-aer, Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr muir-awr smrma saeq khoeq-eu ghaq naef Saqdaq mae. Caer yaeq-eu aryamq-aq, mirtsaq-euq arsaq saq ngae nan-anr aer-eu mae. Caer yaeq-eu deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq mae. Smrma-anr jan-awr miqdzaq nae keuqdzae-eu lof-aer, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae lef-awr, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu yawqjeq navluf hawr-eu zanrdawq-anr leur-euq jeq mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf uvlanr-eu lafkhoer nae yurdov dzae taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr miqdzaq cawqbur-anr bibaf anr taef-a. Khoergar jawr-awr noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoerngoer-aer sheuqya teuv taef-a. Khoerngae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq aqda uvlanr-eu lafkhoer nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr tsof-awr khargaq nya-eu tsawrhaq narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae, darkhaeq yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae-awr nae, mirtsaq oeqcoer oeqbawq-anr luf, mq heujir-anr nae khoerjir-anr dovni, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr bikur uiqlaf taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 7, yawhuiq 8 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer nuima paer-eu jeq mirtsaq khoertav saevlef-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yawbae ghaq darhaeq baw ngae, siqkeuq-eu uqyaer arsiq hawr-eu miqdzaq mirtsaq khoertav bi ka ghae lef-eu mae. Miqdzaq khoer nae arbawr smq bymr-anr nae tiqbymr puivdzaq jir-awr, yarmof yawnyoer dawqtawvluf-anr khawf puivdzaq jir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq darhae par baw ngae, miqdzaq dofluf-eu gawqjawq jawqma-anr dur-eu tiqjeq iqmalavshav-anr bipuf ghae-euq mae. Khoermirnae, iqmalavshav smq bymr-anr nae tiqbymr siq pyeuf-ir-euq mae. Iqmalavshav-euq lafkhoer khardaef kharjawr-eu jeq smq bymr-anr nae tiqbymr shir-euq mae. Lawqdeuq khawf smq bymr-anr nae tiqbymr cawv-ir jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, dofluf-eu miqdzaq miqdof lof-aer dur-eu aqguir guirma tiqsiq mq-anr nae gakali-awr, ircuf lawrbaq smq bymr-anr nae tiqbymr hawr-eu ircuf irbyoe deuq khoertav gadav le-euq mae. Aqguir khoersiq-euq tsawrmyanr-aq, khaqjawf ni ghae-eu siqteuv laer kur-eu mae. Ircuf smq bymr-anr nae tiqbymr khaqjawf ni ghae-ir-awr doftav-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani shir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oeq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, nanrma smq bymr-anr nae tiqbymr, baqlaq smq bymr-anr nae tiqbymr, aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr-anr ciqtanq ciqtuv-eu mirnae, nanrma baqlaq aqguir-euq yawshaef yanr-ir-euq mae. Nanrghanr paw smq bymr-anr nae tiqbymr yawshaef maqbyav-aer pyeuf-ir-awr, uqcif paw khawf khoerlof-aer pyeuf-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv heudeuq-aq, aqkar tiqnan yapyeuf lar-eu mae. Mq khawr-eu mir-aq, aqmyanluf heulof-aer taef-aer javnya-eu maqngeur-a. Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar nar, yacawv-ir jir mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, noeqtmq khar tiqjeq maqjav-a. Yeqsur-anr jan yawq de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae, nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer. Iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer. Yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer. Nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer. Yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer. Nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-eu maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geu-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geu-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geu-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geu-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geu-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geu-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geu-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geu-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Aqda nawr hawpir